Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà shànshér pvlàcè jórnònggùn kù ngàí cúnshì we wakà vgo svng yv̀nglv́m wàì. Esaya 11 tut 2 ciq taq, Yehowa ang pvlàcè, zitnøt pvlàcè, cíngrál nøt pvlàcè, gvcvt zi we pvlàcè nà jórnònggùn pvlàcè, shánøt paqzí pvlàcè nà Yehowa svng vpǿ svre sháò we pvlàcè nø ang mvdv̀m hapshì daqe. Vnvm vchvng rìé, zitnøt, cíngrál nøt, gvcvt nøt, jórnònggùn, shánøt nvng gvray kaq vpǿ svre we nøt nø shànshér pvlàcè taqkèní í we yaciq taq dvta nòe. Tiq, pvlàcè jórnònggùn kù ngàí cúnshì dvzv́re. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcè lvpat nø rvtø̀ yv̀nggùng í rvt jórnònggùn kù ngà ràe. Yv̀nggùng gùng zv́nlv́m nø pvlàcè jórnònggùn ní rà we íe. Gvray nvng vzǿm shvla we nø dòngnøt mvcø̀n nvng pvlàcè taq íe. Wervt pvlàcè taq nònggùn v̀llv́m vchaknge. Rvcv́ngcè lvpat taq pvlàcè taq jórnònggùn màvl kvt nø mòngkà rølv́m, gvray kaq shvringlv́m, vjú røtlv́m nònggùn màvl daq, nònggùn vnv́ne. Pvlàcè taq jórnònggùn vl kvt wa ngv̀nshà svng shóngshì lúne. Rvcv́ngcè lvpat taq gvray shóngnø tní cúnshì daqe. Pvlàcè jórnònggùn kù ngà màvl kvt nø vdè tiqdv́ng vsvng kaq shóngshìlv́m, ngv̀nshà kaq shóngshìlv́m nø kadø kugø bǿn mvdaq. Gvray jórnònggùn, pvlàcè jórnònggùn taqkèní wa ngv̀nshà svng gø shóngshì lúne. Wervt rvcv́ngcè tiq gǿ nø pvlàcè jórnònggùn ràe. Vní, shànshér pvlàcè taq tiqnøt tiqmòng í ràe. Vnvm vchvng rìé, shvngø̀mré vrv́m vrálv́m nø shànshér pvlàcè taq wa mvdø̀ng íe. Rvcv́ngcèrì vrv́m vrá nø tiqnøt riplv́m nø pvlàcè taq wa íe. Epesu 4 tut 3 ciq, vrv́m vrá we cv̀n hø ngí nàdǿnshìnøng nø shànshér pvlàcèí zi daq we tiqnøt tiqmvyòng wáshì we nøt svng màshvmv́nglv́m rvt dèzaqshìnøng. Ang gǿ màbóng, ang rvp màbóng, vsvng màbóng, dvcì màbóng we tiqnøt tiqmvyòng rvcv́ngcèrì wáshìlv́m rvtnø nø shànshér pvlàcè taq wa íe. Shànshér pvlàcè taq mø̀í kvtkèní nø vsvng mvzuqshì we rvcv́ngcèrì shvngø̀mrérì vrv́mlv́m màvl, shànshér pvlàcè taq wa tiqnøt tiqmvyòng wáshì daqe. Vshø̀m, sasvna bv̀nlì taq shànshér pvlàcè yøtìí maqne. Dvzv́r 2 tut 3 ciq kèní 4 ciq, pvlè dø vshv́m we svmi mvlàm gø angmaq svng dvtánshì daqì nø bv̀ng shinshì nø angmaq tiq gǿ nø tiq gǿ mvdv̀mø tuq daqì. Wekvt angmaq shvngbe nø shànshér pvlàcèí dv̀n zø̀ngá mì nø shànshér pvlàcèí angmaq svng shǿn dvzá rò dø tiqdvchá dvgá pv̀nkàrì shǿn pv́ngshì lú ngì. Vnvm vchvng rìé, 50 ni bóy taq dvzv́rrì nø Yesu Kristuí dv́nkà zí ráà dø shànshér pvlàcè yøtìí mat daqà nø vsvng kaq gø màsvreshaq kà angpv̀npv̀n shøn nø dvbùshv̀ngkà dvshvngpà ngò we yv́ng lúnshìe. Vnvm vchvng rìé, shvngø̀mréí wá rà we rvcv́ngcèrìí rvgaq vleni høq wàlv́m bv̀nlì nø gvray dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m bv̀nlì lòng íe. Gvray dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m bv̀nlì yalòng nø shànshér pvlàcèí yøtì mat we màvl kvt nø kadø gø dvsher màshvla. Wervt pvlàcè yøtìí mat nat we vl kvt wa Gvray ang bv̀nlì rvgaq vleni høq, rvgaq vtvng yv́ng høq wa shvlae. Yalòng nø sasvnà bv̀nlì taq shànshér pvlacèí yøtì mat we ràe wa dang dvta nò we íe. Wervtnø vnvm vchvng rìé, shànshér pvlacè jórnònggùn kù ngàí cúnshì ràe wa lòng taq, pvlacè jórnònggùn kù ngàí rvcv́ngcè lvpat cúnshì dvzv́re. Shànshér pvlacè taq tiqnøt tiqmvyòng wáshì dvzv́re. Sasvnà bv̀nlì taq shànshér pvlacèí yøtì mat we v́l ràe. Yadø í kvt wa Gvray ang bv̀nlì nøngmaqí wa lun daqìe. Shvngbe svng pà mvrà.